מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף לד עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד. אבער לאמיר געדענקן וואו מיר האלטן, לאמיר דא מאכן א קליינע הקדמה. אין די משנה האט מען געהאט געברענגט א פאל פון ראובן מיט שמעון וואס האבן מקדש געווען א פרוי. ראובן האט מקדש געווען א פרוי, שמעון האט מקדש געווען א פרוי. יעצט למעשה ווען עס קומט צו די חופה איז דא געשען א טעות. ראובן האט גענומען שמעון'ס פרוי, שמעון האט גענומען ראובן'ס פרוי, און די שאלה איז יעצט אויף וויפיל זאכן האט מען דא עובר געווען. יעצט ווי מ'האט שוין גערעדט ביז אהער, ס'איז געשען בשוגג, נישט נישט געווען במזיד ער האט עס געוואלט טון, ס'איז געשען. איז ווייטער דארף מען דא האבן א כפרה, וויפיל חטאת דארף מען דא גיין מקריב זיין, אויף וואס האב איך עובר געווען? און אויף דעם האט די משנה מיר געזאגט זאלסטו וויסן, ס'קען זיין דו ביסט אנגעקומען ביז צו פיר עבירות, און פיר מאל דארפסטו ברענגען א חטאת, ווי די משנה האט עס אויפגעציילט, אשת איש, אחות אשה, אשת אח, און נידה. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט פארשטיין, ערשטנס ווי אזוי פאקט מען דאס אלעס צוזאמען אויף איין מענטש? דאס הייסט, איך האב יעצט גענומען יענע פרוי, okay, אבער ווי קומסטו צו פיר זאכן, און פאר דעם פיר מאל דארף איך ברענגען א חטאת? און אונז האבן געזאגט נישט נאר ער דארף ברענגען פיר מאל א חטאת, די פרוי זי דארף פונקט אזוי דארפן ברענגען פיר מאל חטאת, די אנדערע די שמעון פיר מאל חטאת און זי אויך פיר מאל חטאת. so אין total קומט מען דא צו 16 מאל א חטאת. און די גמרא וויל יעצט פארשטיין, ווי קום איך אן צו אזא סארט זאך? און די גמרא האט פארשטאנען, די איינציגסטע וועג וואס דאס קען ארבעטן, איז אויב זאג איך דיר, באמת איסור אין חל על איסור. דאס הייסט ווען דו וועסט סתם אזוי אויפפאקן צוויי איסורים וואס ביידע האבן די זעלבע זאך, נעכטן איז געווען א זאך אסור היינט איז א זאך אסור זאג איך בעצם אין איסור חל על איסור. נאר די מינוט ס'איז דא עפעס א שינוי דא, ווי למשל איסור מוסיף, אונז האבן שוין געשמועסט וואס מיינט איסור מוסיף, די געוויסע זאך וואס איך האב דא פאר מיך איז געווען טאקע אסור, אבער יעצט איז געווארן אסור plus נאך עפעס א געוויסע פרט איז צוגעקומען דערצו. ווי אונז האבן געגעבן די משל פון חמץ, איז ווייטער, ס'איז נישט באמת'דיגע צו זאגן אז דאס איז טאקע די הלכה און דאס איז וואס ס'ארבעט, ס'איז נאר דווקא לסבר את האוזן, אביסל צו פארשטיין האבן מיר געגעבן די משל, לאמיר זאגן איך האב דא חמץ פאר פסח, עס איז דא א געוויסע צייט וואס איז אסור באכילה, ס'איז אבער מותר בהנאה. גייט אדורך א שטיקל צייט, ווערט עס יעצט נישט נאר אסור באכילה, ס'ווערט אויך אסור בהנאה. די זעלבע שטיקל חמץ, האט זיך יעצט אין דעם עפעס געטוישט, ס'האט זיך מוסיף געווען נאך איסור דערצו. אויף דעם קען איך זאגן, מיגו וויבאלד ס'איז חל געווארן לגבי דעם נייעם פרט וואס איז דא צוגעקומען, איז אויך דער אלטער פרט קומט דא נאכאמאל פריש ארויף, האסטו איסור חל על איסור באיסור מוסיף. סאו האבן מיר אויך געהאט א איסור כולל. איסור כולל האב איך געהאט א משל פון נבילה. לאמיר זאגן א שטיקל פלייש וואס איז נבילה מעג מען נישט עסן. קומט יעצט יום כיפור, ווייטער דעם שטיקל פלייש מעגסטו נישט עסן. איז יעצט ווען ער האט עס יא געגעסן, וועסטו זאגן קוק הער, רבי דו ביסט עובר אלס נבילה, און דו ביסט אויך עובר אלס עסן אויף יום כיפור. וועט ער זאגן וואס? עס האט זיך גארנישט געטוישט. תירוץ איז ס'האט זיך יא געטוישט, ס'איז איסור כולל. איסור כולל מיינט דאך צו זאגן, היות יעצט יום כיפור, איז נישט נאר דעם שטיקל פלייש מעגסט נישט עסן, נאר אלעס ארום און ארום, יעדע סארט עסן מעגסט נישט עסן, including דער שטיקל פלייש. קומט אויס, דו מעגסט נישט עסן דעם שטיקל פלייש, פארוואס? וויבאלד ס'איז נבילה. דו מעגסט נישט עסן דער שטיקל פלייש אזוי ווי אלע אנדערע שטיקלעך פלייש זענען אסור ווייל היינט יום כיפור איז מיגו ס'פאלט אויף אלעס אנדערע פאלט עס אויף דעם אויך. און פאר דעם קען איך דארטן אויך זאגן איסור חל על איסור. שפעטער האט מען געהאט די לעצטע מדריגה, דאס איז געווען בבת אחת. דאס הייסט צוויי זאכן פאלן ממש צוזאמען אויפן זעלבע סעקונד פאלן צוויי זאכן. אה, אז ביידעס פאלט ממש צוזאמען, איז וואס וועלכע עס איז זאגן דאס נישט חל? ס'איז דאך צוזאמען. ווען איך האב איין איסור וואס קומט נאכן צווייטן איסור, דארף איך מחליט זיין, וויל איך אננעמען די צווייטע איסור וואס איז יעצט אויפגעפאלן צו נישט. אבער ווען זיי פאלן ממש צוזאמען, וועלכע עס איז זאגן נישט קיין גוטע איסור, וועלכע עס ארויסנעמען פון דא. און פאר דעם לכאורה דארטן זאגט מען אוודאי איסור חל על איסור. און אויף דעם וויל די גמרא מסביר זיין, די איסורים וואס מען האט דא ארויפגעלייגט אויף די צוויי מענער מיט די צוויי פרויען, ווי אזוי איז דאס געשען? דאס קען נאר זיין אויב גיי איך טאקע מיט אזא מהלך, סיי צו ס'איז איסור מוסיף, איסור כולל, בבת אחת, אבער ערגעץ אויף אזא סארט אופן מוז דאס געשען, כדי קענען אויפפאקן איין איסור אויפן צווייטן. און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט, לכאורה די וועג ווי דאס ארבעט ביי אונז, ביי די couples, דאס הייסט די וואס מ'האט דא אויסגעמישט, ווי אזוי קען זיין מ'איז עובר אויף די אלע פיר איסורים? האט די גמרא פארשטאנען לכאורה דאס ארבעט דורך די אלע וועגן, איסור מוסיף, איסור כולל, בבת אחת, און פון דעם פרעגט די גמרא גלייך, ומאן האי תנא דאית ליה איסור כולל, ואיסור מוסיף, ואיסור בבת אחת? ווער איז דער תנא פון די משנה וואס האלט זאלסטו וויסן אויף די אלע זאכן זאג איך דיר, איסור חל על איסור, און די זאך איז מסודר דו ביסט עובר אויף אלע פיר זאכן. און די אמת איז אז מען געדענקט גוט פון דף ל"ג, האט מען שוין גערעדט ס'איז דא א שיטת רבי יוסי. וואס די וועג וואס מ'האט צוגעענדיגט מיט ר' חייא האט מען מסביר געווען לכאורה שיטת רבי יוסי איז אויף יעדן פאל האלט ער סיי באיסור מוסיף איסור כולל בבת אחת האלט ער טאקע איסור חל על איסור. נאר רבי יוסי איז נישט געווען אזוי קלאר אז רבי יוסי האט עס קלאר אליינס געזאגט. יא מ'האט עס איינגעטייטשט אין אים, מ'איז צוגעקומען צו די מסקנא, אבער למעשה אז ער האט עס קלאר געזאגט דאס האב איך נישט. און פאר דעם הגם די גמרא וואלט דא געקענט ענטפערן, אה, שיטת רבי יוסי, קוק, דאס איז דאך געווען די מסקנא וואס מ'איז צוגעקומען צום סוף. תירוץ איז אבער ניין, איך זוך איינער וואס זאגט עס באמת'דיג קלאר. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומאן האי תנא דאית ליה איסור כולל ואיסור מוסיף ואיסור בבת אחת. איז לאמיר מינוט אנקוקן אונזערע משנה, און לאמיר פארשטיין פארוואס דווקא ווען איך זאג דעם כלל אז איסור חל על איסור, ביי איסור מוסיף, איסור כולל, בבת אחת, און ערשט דעמאלס קען איך צוקומען צו פיר איסורים. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דאס דערציילן מיט א מעשה, לאמיר דאס אויסשפילן. אונז האבן דא צוויי משפחות. די ערשטע משפחה איז, ראובן, שמעון מיט לוי, דריי ברידערס. נאך א משפחה, דריי שוועסטערס, רחל, לאה מיט בלהה. געגאנגען ראובן, ער האט מקדש געווען רחל. דורך דעם וואס ער האט מקדש געווען רחל, געשען יעצט גלייך צוויי זאכן. און דא אייביג גייען מיר זיך אריינלייגן אין די אויגן פונעם שמעון. דאס הייסט, ווען איך שטיי יעצט אין די שיך פון שמעון, און שמעון זאל יעצט וועלן גיין נעמען די רחל, אויף וויפיל איסורים ביסטו יעצט עובר? און אויף דעם זאג איך קוק אהער, די רחל, ערשטנס, זי איז א אשת איש. צווייטנס, זי איז אשת אח, זי איז דיין ברודער'ס פרוי. און פון דעם זאלסטו וויסן, גלייך ביסטו יעצט עובר אויף צוויי איסורים. וועסטו מיר קומען טענה'ן, ניין, אין איסור חל על איסור. תירוץ איז, יא, דאס איז נאר ווען איינס פאלט נאכן צווייטן, אבער דא פאלן דאך ביידע צוזאמען. די איסור פון אשת איש, די איסור פון אשת אח, פאלן די מינוט וואס ער האט זי מקדש געווען. אויב אזוי קען איך נישט זאגן דאס איז געקומען ערשט דאס איז געקומען שפעטער. אה, זיי פאלן צוזאמען בבת אחת? אה, זאג איך דאך איסור חל על איסור. און פון דעם זאלסטו וויסן שמעון, דו ביסט עובר גלייך אויף צוויי איסורים. ווען די מעשה גייט אבער ווייטער, דער שמעון איז געגאנגען, ער האט מקדש געווען זיינס א פרוי יעצט, ער האט גענומען לאה. די מינוט וואס ער נעמט לאה, אויף איינמאל קומט דא צו א נייע איסור אויף שמעון. פארוואס? ווייל קוק אהער, די מינוט שמעון וואס דו האסט מקדש געווען דיין פרוי, ווערסטו יעצט אסור אויף אלע שוועסטערס פון דיין פרוי. אחות אשה. יעצט, דאס included בלהה, וואס אויף זי האסטו קיינמאל נישט געהאט קיין איסור, אבער עס included אויך די רחל וואס זי איז שוין anyways אסור אויף דיך. יעצט וויבאלד מיגו ס'איז חל אויפן בלהה, איז עס אויכעט חל אויף דער אויף רחל. און פון דעם זאלסטו וויסן, הגם רחל איז שוין אסור אויף דיך, אבער יעצט קומט צו א נייע איסור. ווי אזוי ארבעט דאס? איסור כולל. אזוי ווי די שטיקל פלייש, די שטיקל נבילה וואס יום כיפור איז anyways אסור צו עסן, אבער היות ס'איז אסור אנדערע זאכן אויכעט, including דעם שטיקל פלייש, ווערט עס נאכאמאל אסור. איז דא אויכעט, וויבאלד דו ביסט אסור אויף אלע שוועסטער including די רחל, זאלסטו וויסן איז עס נאכאמאל חל אויף דיך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די שמעון וואס דו זאלסט יעצט גיין נעמען, ביסטו עובר אויף אחות אשה, ווי אזוי ארבעט עס? דורך איסור כולל. יעצט לאמיר גיין מיט א טריטל ווייטער. ווען יעצט די פרוי ווערט א נידה. ביז יעצט איז זי געווען מותר פאר איר מאן אבער אסור פאר די גאנצע וועלט. די מינוט זי איז געווארן א נידה, ווערט זי אויכעט אסור אויף איר מאן. א פרישע איסור איז צוגעקומען צו זי, וואס איז נישט געווען אסור ביז יעצט. אה, ס'הייסט עפעס האט זיך מוסיף געווען. אה, דאס הייסט איסור מוסיף. אויב זאלסטו וויסן, דאס איז נישט נאר חל כלפי זי מיט איר מאן, ס'איז אויכעט כלפי חל כלפי דעם רחל מיטן שמעון. און פון דעם זאלסטו וויסן שמעון, אויף איינמאל דא צוגעקומען א נייע איסור אויף דיך, א פערדע איסור, די איסור פון נידה. און אין אנדערע וועגן, כדי יעצט צו זאגן, ווי די משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן די מענטש האט עובר געווען אויף פיר מאל, ער דארף ברענגען פיר מאל א חטאת, דארף איך צוקומען און זאגן איסור חל על איסור, סיי אין א פאל פון בבת אחת, און פאר דעם ביסטו עובר אויף אשת איש, פאר דעם ביסטו עובר אויף אשת אח, סיי אויפן איסור פון אחות אשה דורך איסור כולל, און סיי אויף נידה דורך דעם וואס איך זאג איסור מוסיף. דאס הייסט איך מוז נוצן יעדעס יעדע פרט, איסור מוסיף, איסור כולל, בבת אחת, כדי צו זאגן איסור חל על איסור, און נאר דעמאלס בין איך עובר פיר איסורים. און דאס איז טאקע וואס די משנה זאגט מיר. און פאר דעם פרעג איך דיר, ומאן האי תנא, ווער איז די תנא דאית ליה איסור כולל ואיסור מוסיף ואיסור בבת אחת? ווער איז דער וואס האלט טאקע מ'זאגט איסור חל על איסור אין די אלע דריי אופנים? יעצט די אמת איז, די משנה האט דאך געזאגט אז יעדער פון די ברידערס איז עובר פיר איסורים, און יעדער דארף ברענגען פיר מאל א חטאת. אונז האבן יעצט געברענגט די מעשה, וואס שמעון ווען דו זאלסט גיין נעמען די פרוי רחל, אויף וויפיל איסורים ביסטו עובר, האבן געזאגט פיר ווען איך נוץ די אלע פרטים. לאמיר קוקן אבער פארקערט, ווען דער ראובן זאל יעצט גיין נעמען די לאה, האבן מיר אויך געזאגט מען איז עובר פיר איסורים. פארוואס ברענגסטו מיר נישט די פאל? תירוץ איז, דארטן ארבעט עס נישט מיט אלע כללים. און לאמיר דאס נאכאמאל אויסשפילן. ווען איך זאל האבן דער ראובן, ווען ער איז מקדש זיין אייגענע פרוי, אויף איין מאל, יעצט גייען מיר זיך אריינלייגן אין די שיך פון ראובן, ווען ער זאל יעצט נעמען לאה. וואס געשעהט צו אים? און פאר דעם, די מינוט וואס ראובן דו האסט מקדש געווען דיין אייגענע פרוי, אז דו זאלסט יעצט גיין נעמען לאה, ביסטו עובר אויף אחות אשה. ווי אזוי ארבעט דאס? אן קיין קללה מיט קיין גארנישט, דאס איז דאך די ערשטע איסור, די ערשטע איסור באקומסטו גלייך. איז יעצט געגאנגען שמעון, שמעון האט מקדש געווען זיין אייגענע פרוי. די מינוט וואס דו האסט מקדש געווען, קומט אויס איין מינוט, ווער איז די פרוי? א נייע איסור דא צוגעקומען. ערשטנס, זי איז א אשת איש געווארן. צווייטנס, זי איז אשת אח. און די צוויי איסורים פאלן יעצט אויף דיך ראובן. נאר דו וועסט קלערן איין מינוט, ווי אזוי איז דאס חל אויף ראובן? לכאורה איין מינוט, ער האט שוין א איסור כלפי די פרוי, ווי אזוי זאל דאס אריבער קומען צו ראובן? תירוץ איז, דער לוי, ער איז דאך געווען מותר ביז אהער צו דער צו דער לאה. לוי, פאר דיין ברודער שמעון איז געקומען האט זי מקדש געווען, האט לוי זי געקענט נעמען. אויף איינמאל דורך דעם וואס שמעון האט יעצט מקדש געווען לאה, איז לוי געווארן אסור אויף דער פרוי, דורך דעם וואס זי איז געווארן אשת איש, דורך דעם וואס זי איז געווארן יעצט אשת אח. דאס הייסט ס'איז חל געווארן כלפי עמיצן אנדערשט. דאס הייסט, דער לוי, וואס בעצם ביז יעצט געווען מותר צו דער צו דער לאה, איז אויף איינמאל יעצט געווארן אסור אויף לאה. so לאה, ביז אהער ביסטו נאר געווען אסור צו ראובן. יעצט אויף איינמאל וואס דיין מאן האט דיך מקדש געווען, ביסטו אויכעט אסור געווארן אויפן לוי. וואס הייסט ס'איז צוגעקומען א נייע איסור? וועלכע נייע איסור איז דא צוגעקומען? אה, צוויי איסורים, אשת איש, אשת אח. אה, ס'האט זיך עפעס מוסיף געווען? פיין, אויב אזוי גייט עס צוריק צו ראובן אויכעט. יעצט ראובן ווען דו זאלסט נעמען די לאה, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף די צוויי איסורים. יעצט ווייטער, ווען זי זאל ווערן א נידה, האט זיך צוגעקומען נאך א איסור אויף זי, ווייל ביז יעצט איז זי דאך געווען מותר צו איר מאן, יעצט איז זי געווארן אסור אויף איר מאן. אה, ס'הייסט זיך עפעס נאכאמאל נתוסף געווארן, נאכאמאל עפעס איז צוגעקומען. וואס גלייכט מען דאך צו צו אונזער שטיקל חמץ. ווייטער, אונז האבן שוין גערעדט, דו האסט נישט קיין גוטע משל אבער די געדאנק איז גוט. אז ביז יעצט האב איך נישט געקענט עסן, יעצט קען איך נישט עסן און נישט הנאה האבן דערפון. קומט דאך אויס דא אויכעט. ביז יעצט איז זי געווען אסור טאקע פאר יעדעם איינעם אבער מותר צו איר מאן, און יעצט איז זי געווארן אסור אויף איר מאן אויכעט. דאס הייסט ס'האט זיך מוסיף געווען נאך א נייע איסור. אה! ס'איז זיך מוסיף געווען עפעס, איסור מוסיף. אויב איז ער ראובן דאס באקומסטו אויכעט. און פון דעם קומט אויס, ווען ראובן זאל יעצט גיין נעמען די לאה, איז ער עובר טאקע אויף פיר איסורים. ווי אזוי איז ער עובר פיר איסורים? איך דארף נישט צוקומען צו די אלע כללים פון איסור מוסיף, איסור כולל, בבת אחת, איין כלל דארף איך האבן. איך דארף נאר האבן די כלל פון איסור מוסיף. איסור כולל, דארף איך נישט צוקומען דערצו. בבת אחת, איך דארף נישט צוקומען דערצו. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אין אזא סארט פאל קען איך דיר נישט ברענגען א ראיה אז דער תנא האט געהאלטן איך זאג דעם כלל איבעראל. נאר אינעם פאל וואס איך קוק אן דער שמעון, ווען דו זאלסט נעמען די ערשטע פרוי, דו זאלסט נעמען רחל, און דארטן האט מען געזאגט דו ביסט עובר פיר איסורים, נאר דורך דעם וואס דו גייסט עובר זיין יעדעם trick אין די book, דאס הייסט דו גייסט עובר זיין אויף איסור מוסיף איסור כולל, בבת אחת, אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאן האי תנא דאית ליה איסור כולל, ואיסור מוסיף ואיסור בבת אחת, לאמיר וויסן ווער דאס איז. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, ר' מאיר היא, דאס איז שיטת ר' מאיר. דתניא, אדער דתנן וואס מ'האט געלערנט אין א משנה, יש אוכל אכילה אחת וחייב עליה ארבעה חטאות ואשם אחד. ס'דא אזא מושג, א מענטש זאל עסן איין זאך, דורך דעם וואס האט דאס געגעסן, פיר חטאות וועסטו מקריב זיין מיט איין אשם. ווי אזוי מאכט זיך דאס? אין אזא סארט פאל, טמא שאכל חלב והוא נותר מן המקודשים ביום הכיפורים. ר' מאיר אומר, אם היתה שבת והוציא בפיו, חייב, זאלסטו וויסן איז ער אויכעט חייב נאך א חטאת, אבער אמרו לו אינו מן השם. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין און שפעטער נאכאמאל איבערטייטשן די ווערטער. זאגט ער אזוי, ווען איך זאל האבן א שטיקל חלב, יעדער איינער ווייסט חלב איז אסור, און פאר דעם אז דו זאלסט יא גיין עסן חלב, גלייך ביסטו עובר אויף א איסור, עסטו ברענגען א חטאת. דארף איך האבן עפעס א חידוש דערפאר? ניין, די ערשטע איסור, דאס איז אייביג חל אויפן מענטש. יעצט לאמיר גיין מיט א טריטל ווייטער. ווען דער שטיקל חלב באלאנגט צו קודש, אה, האסטו עובר געווען אויף מעילה אויכעט. אויף מעילה איז דאס יעצט נאך א איסור וואס איז געפאלן אויף דיך. עסטו זאגן ניין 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 ס'פאלט נישט אויף מיך ווייל אין איסור חל על איסור. תירוץ איז ס'פאלט יא אויף דיך. ווייל ביז יעצט דעם שטיקל חלב איז נאר געווען אסור באכילה, יעצט איז עס אויכעט אסור בהנאה, האט זיך מוסיף געווען נאך א איסור אויף דעם. אה, איסור מוסיף! אה, אויב אזוי טאקע די איסור איז אויכעט חל אויף דעם. און פון דעם זאלסטו וויסן עסטו גיין ברענגען א קרבן אשם. איז לאמיר גיין ווייטער. יעצט למעשה, די שטיקל חלב איז אויכעט נותר. מ'האט עס געדארפט פארברענען אויפן מזבח, מ'האט עס נישט, ס'איז יעצט נותר. אויף איינמאל קומט דא צו א נייע איסור, אז מ'קען שוין נישט ארויפלייגן אויפן מזבח אויכעט נישט. איז פון דעם זאלסטו וויסן, א פרישע איסור איז אנגעקומען, א פרישע חטאת. איז דערווייל שטייען מיר ביי צוויי חטאות מיט איין אשם. ווי אזוי זענען די אלע זאכן חל געווארן אויף אים? תירוץ איז, איסור מוסיף. יעדע זאך האט צוגעלייגט נאך עפעס א איסור. און פון דעם זאלסטו וויסן דאס חל אויף דיך. איז דערווייל האלט מען ביי צוויי חטאות מיט איין אשם. יעצט למעשה די מענטש איז געווען טמא אויכעט. היות דו ביסט טמא, דארפסטו ברענגען נאכאמאל א חטאת. עסט מיר פרעגן ווי איז דאס חל אויף מיך? תירוץ איז, יעצט נוץ איך די כלל פון איסור כולל. די מענטש וואס איז טמא, נישט נאר דעם שטיקל חלב מעג ער נישט עסן, נאר יעדע קודש זאך מעג ער נישט עסן, including דעם שטיקל חלב. אה, דאס הייסט דא צוקומען א איסור כולל. מיגו איז דאך חל אויף יעדע אנדערע זאך וואס איז קודש, איז עס אויכעט חל אויף דעם, האב איך דא צוגעלייגט נאכאמאל איסור. איז דארפסטו ברענגען נאכאמאל א חטאת. איז למעשה אויף דעם דארף מען ברענגען א קרבן עולה ויורד, אבער דאס איז אויך א סארט חטאת. און פון דעם האסטו דא דעם דריטע חטאת. ווי איז דאס חל געווארן אויף אים? דורך דעם וואס איך זאג די כלל פון איסור כולל. גייען מיר מיט נאך א טריטל ווייטער. אויב היינט איז יום כיפור, אה מעגסט דאך אויך נישט עסן, אבער נישט נאר קודש מעג איך נישט עסן, יעדע זאך מעג איך נישט עסן אפילו חולין מעג איך נישט עסן, אה ס'האט זיך נאכאמאל עפעס מוסיף געווען, נאך א זאך איז אסור, אלעס איז אסור including דעם, אה איז ווייטער איסור כולל, אויב זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף דעם אויכעט, האסטו נאכאמאל א חטאת. עד כאן דברי חכמים. יעצט די כללים וואס מ'האט גענוצט ביז אהער איז געווען איסור כולל צו איסור מוסיף. אבער אונז זוכט מען דאך דעם כלל אויכעט פון בבת אחת אז אויף דעם ביסטו אויכעט עובר ווען איך זאג די איסור חל על איסור. אה, זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, אין א פאל וואס היינט איז געווען שבת אויכעט, און דו גייסט יעצט ארויס אויפן גאס דערמיט, אה, נאך איסור צוקומען, שבת. גייסט אים זאגן ווי איז שבת יעצט חל אויף אים? אויף דעם תירוץ איז בבת אחת, וויבאלד די מינוט ס'ווערט יום כיפור ווערט דאך אויכעט שבת, זענען ביידע געקומען אויף דיך צוזאמען, אז ס'איז געפאלן אויף דיך צוזאמען בבת אחת האסטו עובר געווען נאך א איסור, נאכאמאל א חטאת. און פאר דעם זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן דא א פיפטע חטאת. איז ווי איז ר' מאיר אנגעקומען צו די פיפטע חטאת? דורך דעם וואס ער האלט איסור מוסיף, איסור כולל און אויך בבת אחת. און פאר דעם האט דו האסט מיר געפרעגט, ווער איז דער תנא וואס האלט מ'זאגט די אלע כללים און אין יעדע פון דעם פאל זאג איך די איינע זאג איך די איסור חל על איסור, פרעגסט מיר ווער דאס איז, זאגט רב יהודה אמר רב זאלסטו וויסן דאס איז שיטת ר' מאיר. איז למעשה חכמים זאגן ניין, אינו מן השם. דאס מיינט צו זאגן די אלע אנדערע וואס מ'האט געברענגט ביז אהער, ביז צו יום כיפור, האט אלעס געהאט צו טון מיט אכילה, וואס איך עס. איך האב געגעסן חלב, ווען איך האב געגעסן האב איך עובר געווען אויף מעילה, ס'איז געווען נותר אבער ווייטער די איסור ווייל איך האב עס געגעסן, איך האב עס געגעסן בטומאה, איך האב עס געגעסן אויף יום כיפור, די איסור איז אייביג די אכילה איסור, און פאר דעם לייגן זיי דאס אלעס צוזאמען. קומט אבער רבי מאיר און ער זאגט ניין, ווען איך עס עס און איך בין אויפן גאס, ביסטו עובר אויף הוצאה. אבער די הוצאה האט דאך גארנישט מיטן עסן צו טון, כ'זאל עס האלטן אין טאש בין איך אויכעט עובר. תירוץ איז, ביי שבת נארמאל האט ר' מאיר געהאלטן, כדי עובר זיין אויף שבת הוצאה מוז איך עס אראפלייגן, נו ווען איך האב עס אין מויל לייג איך עס דאך נישט אראפ, תירוץ איז דורך דעם וואס איך עס עס, איך שלינג עס אראפ גייט עס אראפ אין מיר, דעמאלס האב איך עס אראפגעלייגט. אה, דאס הייסט עס ווייטער האט צו טון מיטן עסן. זאגט ר' מאיר דאס קען איך יא נוצן, קען איך דאס נוצן, בין איך עובר, אבער ווי אזוי בין איך עובר? נאכדעם וואס איך זאג בבת אחת. so מוז איך צוקומען צו אלע כללים, סיי איסור מוסיף איסור כולל בבת אחת, און פאר דעם וואס דו פרעגסט מיר ווער דאס איז, תירוץ איז דאס איז שיטת ר' מאיר. נאר די גמרא קלערט יעצט, איך בין זייער קלאר יעצט, און לאמיר צוריק גיין צו אונזערע משנה. די משנה אויף ל"ג האט אונז דערציילט א שרעקליכע מעשה. ראובן האט מקדש געווען זיינס א פרוי, שמעון האט מקדש געווען זיינס א פרוי, און למעשה איז געשען דא א mix-up. ראובן האט גענומען די פרוי פון שמעון, שמעון גענומען די פרוי פון ראובן. זיי האבן חתונה געהאט, זיי האבן געוואוינט צוזאמען, שפעטער כאפן זיך, יוש, וואס האט מען דא געטון? זאגט די משנה, פיר חטאות. האב שוין אויסגערעכנט, ווי קום איך אן צו די פיר חטאות? אה, ווייל איך זאג איסור חל על איסור. אין יעדן פאל, איסור מוסיף, איסור כולל בבת אחת. ווער איז דאס? ר' מאיר. אבער איין טענה האב איך נאך צו דיך. לכאורה די חברה האבן דא געוואלט מאכן א מצוה. מ'האט געוואלט חתונה האבן, איינע פון די מצוות. מיר ווייסן דאך די כלל איז, ווען ס'איז טעה בדבר מצוה, לכאורה וואלט איך געזאגט ביסטו פטור, דו האסט געוואלט מאכן א מצוה, למעשה אויסקענען א מכשול, דאס הייסט נישט קיין איסור וואס דו דארפסט גיין ברענגען א חטאת אויף דעם. אבער די משנה זאגט מיר ניין מען דארף יא, און נישט נאר איינער דארף ברענגען, יעדער איינער דארף ברענגען, פיר מאל א חטאת פאר יעדעם איינעם, 16 חטאות. אה דאס הייסט טעה בדבר מצוה דאס ignore איך. און פון דעם פרעגט די גמרא, ווער איז דאס? ור' מאיר אליבא דמאן? די חלק פון טעה בדבר מצוה וואס ר' מאיר זאגט זאלסט וויסן אז don't care ס'איז געווען א דבר מצוה נאך אלץ ביסטו חייב, אליבא דמאן זאגט ער דאס? און אויף דעם פרעגט ער אי אליבא דרבי יהושע ווילסט מיר זאגן דאס גייט לפי רבי יהושע הא אמר בטעה בדבר מצוה פטור, זיין שיטה איז געווען רבי יהושע אז טעה בדבר מצוה איז מען פטור. און די מעשה פון רבי יהושע גייט אזוי, ווען איך זאל האבן צוויי babies וואס ביידע דארפן האבן א ברית, איינער דארף האבן א ברית אויף שבת, איינער דארף האבן א ברית אויף קומענדיגע זונטאג. יעצט בטעות האב איך גענומען די baby פון זונטאג און איך האב אים גע'מל'עט אויף שבת. זאגט רבי יהושע, איך הער, טעה בדבר מצוה, אה דו ביסט פטור, איי האסט מחלל שבת געווען? יא, אבער דו ביסט געווען א טעה בדבר מצוה, דו האסט געוואלט מאכן א מצוה, בטעות האסטו פאלש געמאכט, זאלסט וויסן ס'איז okay. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער רבי יהושע האלט, יעדעס מאל ווען זיך מען זיך עוסק מיט א מצוה, אז ס'זאל אויסקומען א מכשול דערפון, פיין, נישט קיין חטאת, דו ביסט פטור. נאר אויב אזוי, קען דאך נישט זיין אז אונזערע משנה וואס איז מחייב חטאת, דאס איז שיטת רבי יהושע. אלא וואס? אליבא דרבי אליעזר. נאר וואס? אליבא דרבי אליעזר וואס ער קוקט זיך און ער געהאלטן, ניין זאלסטו וויסן אפילו ביסטו א טועה בדבר מצוה ביסטו אלץ חייב. און די גמרא זאגט זאלסטו וויסן, איבעית אימא דו ווילסט קען איך דיר ענטפערן אז ס'גייט אפילו לפי רבי יהושע. ווייל לעולם אליבא דרבי יהושע איך קען נישט זאגן ס'גייט יא לפי רבי יהושע. און כי קאמר רבי יהושע טועה בדבר מצוה פטור. ווען האט רבי יהושע געזאגט זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט א טעות אין א מצוה, פטור, דו ברענגסט נישט קיין חטאת. הני מילי לגבי תינוקות, דאס איז דווקא לגבי די קינדער וואס מ'האט דא גע'מל'ט. אין דעם פאל זאגט ער זאלסטו וויסן דו ביסט פטור. דזמנו בהול. די מענטש איז פארטראכט, די מענטש איז פארפלאגט און פאריאגט, נאר היינט די אכטן טאג, נאר היינט שבת קען איך מאכן דעם ברית, און דורך דעם וואס איז אזוי בהול אין די מצוה כדי צו מקיים זיין אויפן ריכטיגן טאג, האט ער בטעות אנגעכאפט די פאלשע baby. נו, איז אויף דעם זאגט רבי יהושע, אה, אין אזא פאל ביסט געווען אזוי פארטיפט און פארטראכט און בהול, okay, כ'קען דערהערן קענסט צוקומען צו א טעות, ביסטו פטור. אבל האי אבער ביי אונז אין די משנה, וואס זיי גייען חתונה האבן, כיון דאין זמנו בהול, ס'דאך נישט קיין זמנו בהול, וואס, היינט וועסטו חתונה האבן, מארגן חתונה האבן, ס'איז נישט דווקא היינט ווען מ'זאל חתונה האבן, קענסט עס מאכן א וואך צייט. דאס הייסט די תירוץ פון זמנו בהול האב איך נישט. און פאר דעם וועט אפילו רבי יהושע מסכים זיין, אה, מ'קען נישט נוצן דעם תירוץ פון זמנו בהול, האסט עובר געווען אויף א עבירה, אפילו ס'איז געווען למעשה א מצוה דו האסט געוואלט מאכן, זאלסט וויסן ביסטו חייב. און פאר דעם קען איך דיר זאגן לעולם אפילו רבי יהושע קען עס אויך קלאפן, ווייל דא איז נישט קיין פראבלעם פון זמנו בהול. נאר די גמרא פרעגט, והרי תרומה דאין זמנו בהול וקא פטר. איך זעה נאך א פלאץ וואס רבי יהושע האט אויך געפטר'ט ביי אזא סארט מצוה וואס מ'האט מקיים געווען למעשה איז דאס געווען א פאלשע זאך. ווי זעה איך דאס? דתנן. היה אוכל בתרומה ונודע שהוא בן גרושה או בן חלוצה. ער געמיינט ער איז א כהן און ער עסט תרומה. איז למעשה ווערט ער געוואר ער איז א בן גרושה איז א בן חלוצה. ער איז געווען טועה בדבר מצוה, און יעצט למעשה ער האט דא געטון א פאלשע זאך. איז רבי אליעזר מחייב קרן וחומש. איז רבי אליעזר לשיטתו, ס'גייט נישט אן יא מצוה נישט מצוה, סוי דו ביסט חייב קרן וחומש. נאר רבי יהושע פוטר. לכאו' פארוואס פטר'ט רבי יהושע? אה, טועה בדבר מצוה, זיין מהלך, זאלסט וויסן ביסטו פטור. איז דארטן זמנו בהול? וואס תרומה קען איך עסן היינט, כ'עס עסן מארגן, אין א וואך, ס'נישט קיין זמנו בהול. און נאך אלץ זאגט ער ס'איז פטור. זע איך דאך אז די טועה בדבר מצוה פטר'ן, פטר'ט די אייביג, און נישט נאר אין א זמן פון בהול. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין אין אונזערע משנה זאל ער זאגן זאלסטו וויסן ביסט חייב. וואס? דא איז אויך א מצוה וואס ער מאכט. אבער דעם זאגט די גמרא ניין, הא איתמר עלה זאלסטו וויסן אמר רב ביבי בר אביי, הכא בתרומה בערב הפסח עסקינן דזמנו בהול. די פסק וואס ער האט דא געזאגט זאלסטו וויסן ביסט פטור, איז אויך אין א פאל פון זמנו בהול. איי ווי קומט אריין דא ביי תרומה זמנו בהול? תירוץ איז מ'רעדט פון ערב פסח, מ'דארף שוין גיין פארברענען, איז פארדעם איך וויל דאך נישט גיין פארברענען תרומה, און אויב אזוי כאפט ער שנעל אריין, איז זמנו בהול. אה, יעצט האסטו געמאכט א טעות אין א זמנו בהול מצוה, אז זאלסטו וויסן דעמאלטס ביסטו פטור. אבער זאלסטו וויסן, אין א פאל וואס איז נישט קיין זמנו בהול, ווי אונזערע משנה מען גייט חתונה האבן, איז דאך נישט קיין זמנו בהול, און פון דעם זאלסטו וויסן, קען זיין אפילו רבי יהושע וועט אויכעט מסכים זיין ביסט חייב, און פון דעם קען איך זאגן לעולם די משנה גייט אויך לפי רבי יהושע, און פון דעם זאלסטו וויסן, קלאפט אלעס זייער פיין. דאס הייסט, די משנה איז ר' מאיר, וואס ר' מאיר האט געהאלטן, איך קען צוקומען צו די אלע כללים, איך זאג איסור חל על איסור אין א פאל פון איסור מוסיף איסור כולל בבת אחת. איי לגבי דעם חלק ער מאכט דאך א מצוה, קען זיין סיי רבי אליעזר קען זיין סיי לפי רבי יהושע. די גמרא זאגט ואיבעית אימא, אז דו ווילסט, לאמיר צוריק גיין בכלל צו די ערשטע שאלה וואס דו האסט מיר געפרעגט. דו האסט מיר געפרעגט ווי וועם גייט די משנה, האסטו געזאגט אה ס'גייט ווי רבי מאיר, ווייל נאר לפי רבי מאיר קען איך אנקומען צו פיר איסורים, און איך זעה דאך אז ער האלט אז אין יעדן אופן זאג איך איסור חל על איסור. אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן ואיבעית אימא, באמת קען איך דיר ענטפערן ס'איז נישט שיטת רבי מאיר. און וואס באיסור בבת אחת? די גאנצע פאל פון די משנה איז אלעס די בבת אחת געשען, ווייל אליבא דרבי שמעון, און לפי רבי שמעון וואס ער האט דאך געהאלטן בבת אחת, זאג איך איסור חל על איסור. און דאס האבן מיר שוין דערמאנט פריער אין רבי חייא, דאס האבן מיר שוין גערעדט אז רבי שמעון האלט אין א פאל וואס בבת אחת, דעמאלס זאג איך יא איסור חל על איסור. אין אנדערע ווערטער, זאגט אזוי, דו ביסט מיר צוגעקומען צו די מסקנא זאגן די משנה, איך בין עובר פיר איסורים, אבער איך קען נאר עובר זיין אויף פיר איסורים ווען איך זאג איסור חל על איסור אין יעדעם אופן, זאגט ער ניין דו האסט פאלש פארשטאנען די מעשה פון די משנה. אין די משנה זענען אלע איסורים געקומען אויף איין סעקונד, אלעס איז געפאלן אויף אים בבת אחת. אז ס'איז געפאלן בבת אחת, אה, און בבת אחת האלט רבי שמעון אויכעט אז מ'זאגט איסור חל על איסור. און פארדעם, אז די איסור פון אשת איש, אשת אח, אחות אשה, נידה, אלעס איז געפאלן בבת אחת, אויף איין שאס איז אלעס געפאלן, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס איך זאג דו זאלסט וויסן ביסט חייב צו ברענגען פיר קרבנות, פיר מאל חטאת, פיר איסורים, ווייל אלעס איז געקומען אויף איין סעקונד. איך דארף פרעגן וויאזוי גייט די מעשה? אלעס איז געשען אויף א בבת אחת, ווי אזוי גייט עס? אויף דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, לאמיר דאס אויסשפילן. אבער די גמרא טענה'ט אזוי, בשלמא כולהו משכחת להו, קען זייער גוט פארשטיין, די איסור פון אשת איש, אשת אח, אחות אשה, דאס קען איך פארשטיין אז ס'איז געשען אלעס בבת אחת. ווי אזוי איז דאס געשען? זייער פשוט. דשוינהו שליח ושווי אינהו שליח, ופגע שליח בשליח. יעדע צד האט דא געמאכט א שליח. ראובן מיט שמעון, זיי האבן געשיקט א שליח צו גיין מקדש זיין צוויי שוועסטערס. די צוויי שוועסטערס, רחל מיט לאה, האבן אויך געשיקט א שליח, גיי מקבל זיין קידושין. טרעפן זיך יעצט די צוויי שליחים צוזאמען, דער איין שליח געבט איבער דאס געלט פארן אנדערן שליח, איז מ ק ערשטע שליח קומט און געבט געלט פון צוויי ברודערס צו א שליח וואס איז מקבל פאר ביידע שוועסטערס, איז די קידושין פון ביידע געשען די זעלבע סעקונד. די מינוט וואס ביידע קידושין געשען די זעלבע סעקונד, ווערן ביידע די זעלבע סעקונד אשת איש, ביידע ווערן די זעלבע סעקונד אשת אח, ביידע ווערן די זעלבע סעקונד אחות אשה. so דאס איז אלעס קלאר. און פאר דעם זאגט די גמרא בשלמא כולהו משכחת לה דשוינהו שליח, ער זיי האבן געשיקט א שליח ושוו אינהו שליח און די פרויען זיי האבן געשיקט א שליח, ופגע שליח בשליח און די צוויי שליחים האבן זיך געטראפן, דורך דעם קען טאקע די אלע זאכן געשען צוזאמען. אלא נדות היכי משכחת לה, וואס מיר זאגן די סעקונד וואס ער האט איבערגעגעבן דאס געלט זענען ביידע געווארן נדות, קען דאך נישט זיין, און פאר דעם בבת אחת אלע פיר זאכן, דריי קען איך דערהערן, אבער פיר דאס קען איך נישט דערהערן, און פאר דעם פרעגט די גמרא אלא נדות היכי משכחת לה. אמר רב עמרם אמר רב, זאגט רב עמרם אמר רב, כ'האב א תירוץ פאר דיך אויף דאס אויכעט, ס'איז געשעהן בבת אחת, בשופרת בתוך י ג לאחר שלשה עשר, און פאר דעם לחיובא אינהו, און מתוך שנים עשר לאחר שנים עשר לחיובא אינהו. לאמיר פארציילן לאמיר קלאר מאכן די מעשה דא. דא האבן מיר געהאט די צוויי ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, ביידע האבן געשיקט שליחים, און די שליחים טרעפן זיך. נאר, וואס נאך דארף מען צולייגן צו די מעשה איז, כמה פרטים. מיר ווייסן, א בחור ווען ווערט ער א גדול? ווען ער ווערט דרייצן. די מינוט יעצט ס'ווערט מוצאי דרייצן, הייסט ס'איז אדורכגעגאנגען די דרייצנטע טאג, די דרייצנטע יאר, יעצט ביסטו געווארן, האלסט די ערשטן טאג אין די פערצנטע יאר, יעצט ביסטו געווארן א גדול. ביי א מיידל איז דאס ביי 12, די זעלבע זאך, זי איז יעצט געווארן 12, ס'ווערט נאכט, בום, יעצט ביסטו א גדולה. יעצט וואס איז דא געשען איז, ווי לאנג זי איז נאכנישט קיין גדולה, ווי לאנג ער איז נאכנישט קיין גדול, איז די אלע איסורים זענען נישט דא דא, ס'איז נישט קיין פראבלעם פון אשת איש, אחות אשה, נידה, אלעס איז גארנישט דא דא. די מינוט וואס דו ווערסט א גדול, דעמאלטס איז אלעס חל, including נידה. און פאר דעם לאמיר דא מאכן די מעשה אזוי. ראובן מיט שמעון זענען twins. ביידע זענען געווארן געווארן א' תשרי. רחל מיט לאה זענען אויך צוויי twins, ביידע זענען געבוירן א' תשרי. נאר זיי זענען געבוירן מיט א יאר חילוק. דאס הייסט, די יונגלעך זענען א יאר עלטער ווי די מיידלעך. יעצט וואס קומט אויס? ווען די יונגלעך ווערן 13, ווערן די מיידלעך 12. זיי ביידע ווערן גדולים אויפן זעלבע נאכט. יעצט וואס איז געשען איז, די צוויי מיידלעך, זיי זענען שוין געווארן נידות, זיי זענען געווען שופרות, ס'הייסט ארויסגעקומען דם פון זיי, שוין בשעת זענען נאך געווען קטנות. יעצט ווען זיי ווערן נאכט, אויף איינמאל, אופס, ענק זענען יעצט געווארן גדולות, די איסור פון נידה קומט יעצט אויף ענק, און אזוי אויף זיי אויכעט, זענען געווארן יעצט נאכט, איז די איסור יעצט צוגעקומען צו זיי. יעצט די צוויי די צוויי שליחים טרעפן זיך, נאך פאר עס איז געווארן נאכט, און זיי זאגן קוק הער, ווען עס וועט ווערן נאכט, וויל מען דא מקדש זיין, מען וויל דאך זיין די קידושין זאל זיין דאורייתא'דיגע קידושין, איז ווען עס וועט ווערן נאכט, דעמאלס גייט מען מקדש זיין די פרויען, דעמאלס זאל די קידושין חל זיין. קומט אויס, די מינוט וואס יעצט די קידושין איז טאקע חל, איז אלעס חל אויף איינמאל. ס'איז חל די איסור פון אשת איש, ס'איז חל די איסור פון אשת אח, ס'איז חל די איסור פון אחות אשה, און די איסור פון נידה איז אויכעט חל, ווייל יעצט די מינוט זענען זיי געווארן מחויב, יעצט זענען זיי געווארן אסור, דאס הייסט אויף יעצט איז זיי געקומען אויף זיי די דינים פון נידה. און וויבאלד יעצט איז אלעס געקומען צוזאמען אויף איינמאל אין איין שאס, קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, אה ס'איז כמעט בבת אחת, פאר דעם זאלסטו וויסן זענען ענק חייב. און פון דעם וויל ער זאגן, דו האסט מיר געוואלט איינזעצן די משנה, ס'מוז גיין לפי ר' מאיר ווייל נאר ר' מאיר האלט איסור חל על איסור אין יעדן סארט אופן, זאגט דער לעולם קען עס זיין ר' שמעון, און מ'איז עובר דורך דעם וואס מ'איז עובר דורך בבת אחת, און פון דעם האב איך עס צוויי מהלכים אין די משנה, דו ביסט עובר אויף אלע פיר זאכן, ווי אזוי? אדער ווייל איך וויל גיין מיטן מהלך ווי ר' מאיר, אדער ווייל איך קען זאגן נישט אזא אינטערעסאנטע מעשה פונקט twins און פונקט שליחים מיט אלעס צוזאמען, אין הכי נמי, אדער קען איך זאגן ניין ווי ר' שמעון, אבער טאקע אין אזא סארט מעשה וואס אלעס איז געשען אויפן זעלבן סעקונד, אה אלעס איז געשען צוזאמען, און פון דעם פארשטיי איך פארוואס מען איז עובר אויף אלע פיר איסורים. און פון דעם האבן מיר דא צוויי מהלכים, אדער שיטת ר' מאיר אדער שיטת ר' שמעון.